Isan'ny zavatra mampitaraina ny fokon'olona eto an-tampon-tanàgnany Ambodiangizatra, commune Maroangizatra, district ny Ambalangizatra, faritra Magnitra Angizatra ny resaka fiakaran'ny rano. Milaza moa ny fokon'olona fa rehefa tonga ny oram-baratra na fotoana fahavaratra araka izao hitantsika zao dia miandrona be ny rano, ny lalana andehanana moa tena manahirana be, ny lalana koa moa matetika maizina dia zay koa isan'ny zavatra mampitaraina ny vahoaka koa. Ka rehefa nifampitafatafa tamin'ny président Fokotany teto amin'ny faritra Ambodiangizatra moa ny mpanao gazetinay dia araka izao arahantsika manaraka zao ny resaka ny fanaovana taminy. Ya, voalohany aloha antsika jiaby zare zegny tonga bureau-nay akato. Magnararaotro, c'est profiter les occasions zegny volagnina zegny ke occasion niany zegny misaotra antsika jiaby zegny zay nifidy i président atô. I président io zegny tsy lany fa antsika jiaby nifidy azy. Zegny malôha azo koragnina. De hitantsika moa le oranandro fa bebe cyclone ke somary vagnony raha jiaby. Hatra voron-doha zegny somary vagnony miaraka aminazy. Tsisy tokony mahagaga zegny raha zegny. Ke amintsika président dako fivolagnana kasika programme anasa amin'ny raha jiaby vagnombagnony président. Ia, misaotra anao nagname fitenenana dia mbola very koa zany le fisaoragna antsika vahoaka ambany fidy zao ka tsy andeza lazay tsy lany ke tegna fisaoragna maventy enganyeka fiteny malagasy zay magnano Andriamanitra be fitiavana ozy ny amaly soa vitan'izay tsy magnano zegny dia za mo kasi namba tina ato dia tonga dia atolotra andre zegny programme nasanay mitongo ty ke ny fahitavanay azy voalohany maloha le tanàna maloha tegna le narinarina naratra ia hitantsika taripaka zay beaucoup tôny lapont sy maintsy asintsika réparation lesa dépôt zegny asintsika réparation ndraiky aménagement de réhabilitation ia fagnamboarana zegny fagnamboara amizegny mba afahantsika fandeha tomobily mba mandeha tsara be. Faharoa magnaraka zay le rano koa zegny somary sasahirana olo tamina rano satria le tanàna mo somary moromorotsiro ka misy rano maromaro koa mandala amin'ny tany dia ke atsika zegny tsy maintsy magnano beaucoup de canal ia de chaque canot miainga avy amin'ny isaka quartier de i raha ty makanosa canal kapamary izy araiky izy al ia chaque canal chaque canal zegny miainga amin'ny quartier de igny zegny teraka bifurcation raika amin'ny canal maventy araiky magnary voilà mety zany de faramparagny donc de araka le fitaregnan'le vahoaka zegny tsy maintsy ataontsika potala raika amin'ny tany maizigny be rô misampagna sa tsy zegny mbola raha raiky fokoa nataontsika rimana fa tsy raha maro anao volambolagna potopotonao zegny Canal araiky izy koa maro canot végétal karaha zegny ka de koa maro izy végétaux fa canal fa poteau fo président ke andre karolo makalefa koligny al o raha ataontsika raha raiky araka vizagnanao tamy voalohany takey araiky poteau ndraiky ataontsika ry de potal zegny za tsy raha maro poteau président poteau araiky ery za laty tara fognampogny malimaly izy ty ka vitinandre za lataovinandre ino raha indesigny ino raha ataonay igny vitinandre ataony raha ty tsy mikoragna poteau président fa mikoragna fitondragna tegna lany mbahoaky ndraiky karaha mbola tsimbagnanandre tsika ndre tsy eky raha magnano tedy tsy vity koa de andô za sa tegna le hiala tsy efako raha magnano ty tsy magnino agnapotapotany araiky izy kanao miro zagny tsy olona zegny président potaly izy ka mifokontany izy ka
Dinitsy raha be malô. Potaly araiky. Izy ka haly tapa-kevitrinao haly ka tapa-kevitrinao. Zay tsy andeza. Vitinandretika zalahy zay. Potaly araiky isaka ny tany maiziny.